posachedwa apa tikupasirani zotsatira za Maudindo kapena kuti anthu amene apambana pa Maudindo amene amapikisana ku convention ya UTM ku chipani chimenechi, ndipo Maudindo ayenda motere. Takhani pompo ndipo tamvesera. Tiyambe motere. Maudindo amene aima opanda opikisana nawo. Region Vice President amene wa president athu ndi Catherine Zumala. Ndeti satenge nthawi yaitali. Tisatenge nthawi yaitali kwambiri kusangalala, nanga sife mwatidula eti ifenso tizikudulani. Muzisangalala nthawi yochepa kuti titigwire nthawi eti. Udindo wachiwiri Central Region Vice President amenewa ndi Mai Heleni Zalira Chabunya. Eastern Region Eastern Region Vice President tilindi Simon Salambula. A Treasurer General athu ndi Mai Olipa Muyawa Chiruwa. Director of Operations tilindi Bambo Kwesi Msusa. Director of International Relations Christy Kalamula Ganyasho. Director of Legal Affairs Charles Dokera Tole. Director of Logistics Gibson Mtalika. Director of Research Augustine C. Mtendere. Deputy Secretary General Bambo Arthur Ben Chidiaonga. Director of Finance and Economic Planning Bambo Simon Arthur Mayangana. Director of Recruitment Alexon okay, good. Sore akundikumbusa pamozi poti ikaduha. Tilindi Southern Region Vice President nadumpha imeneyo. Amenewa ndi Bambo Richard Makondi. Director of Recruitment amenewa ndi Alexon Masauso. Director of Strategic Plan amenewa ndi Bambo Yongo wa Yongo. Deputy Director wa Protocol and Social Welfare amenewa ndi Beauty C. Folongonya. Deputy Treasurer General amenewa ndi Bambo Steve Sukali.
Deputy Organizing Secretary amene wandi Bambo Kumbo Bile Banda. Deputy Publicity Secretary amene wandi Bambo Arthur Chipungu. Deputy Campaign Director amene wandi Bambo Stanley Jubek Pili. Deputy Director of Research amene wandi Mwisho Chirikuntima. Deputy Director of Women amene wandi Mai Mese Mpaso Mgeni. Deputy Director of Youth amene wandi Matthews Mokoa. Deputy Director of Logistics amene wandi Bambo Emmanuel Jonga. Deputy Director of Recruitment amene wandi Andaziona Mausea. Deputy Director of Strategic Planning amene wandi Christopher Michael Walker. Director of Diaspora amene wandi Mai Fatima Namasina Ukata. Deputy Director of Director of Diaspora amene wandi Mai Fatima Namasina good Nkata. Deputy Director of Diaspora amene wandi Bambo Kondwani Mthali. Deputy Director of Student Affairs amene wandi Fisher Nkwazi. Deputy Director of Operations awawandi Andrew Kamlopa. A director of Student Affairs amene wandi Achiza Mbegeani. Ndiye ndikupita ku amene ali ma contested positions amene timawerenga apapawo. Ndiye apempha auditor abwere atipase ma results komanso atisimikizire kuti ma results amenewo ndabwinobwino awerengedwa bwinobwino zikomo kwambiri. Good evening, all protocols observed. My name is Weston Namalomba. I represent Crowe JW. As auditors, we are engaged to ensure that chisankhochi chaenda mwamtendere. Atatipanga ingenji titafika pano tinafusa amtendere kuti atipatse ma controls amene apanga kamena ndondomeko imene apanga. Anatipasa list ya ma delegates. List atatipasa tinapanga nawo verify pagetipo polowa muno nthawi yovotaso tapanga nawo verify, tapanga participate, tapanga observe. Titapanga observe nthawi ino imene timamba upanga account apo anatisiyira ntchitoyi kuti tipange count. Indiso kuti mavoti ena ochokera muthumba sana bwereso apa tinali ndi ma monitors amene atiyang'anira and tinali ndi number ya ma voters. Ma voters onse amene titawerengera amene tinapasidwa makuponi anatipasa ma voters okwana 748. Titabwera apa tapanga masamu obalansira kuti candidate number 1 wapeza mwakuti, candidate number 2 wapeza mwakuti, candidate number 3 wapeza mwakuti. Amene aonongeka amene timachonga pa Dr. Let Salos Chilima
tayika ngati null and void. Ndi mundilole pano through a chair athu kuti I should confirm kunena kuti malizatsiwa tavomereza ifeyo ngati auditors tapangaso certify kuti panalibe chinyengo. Malizatsiwa tapanga count maposition 12. Apa tikupereka maposition 11. Tapanga count ya director of elections, tapanga count director of protocol and social welfare, tapanga director of political affairs, tapanga director of youth, tapanga director of women, tapanga campaign director, tapanga publicity secretary, organizing secretary, secretary general, deputy president. Out of 11 amene tapanga pano ndili malizatsi okwana 10. Tikakatenga limodzi la presidential tikhala kuti toto yathu akwana 11. Pano tikupatsani malizatsi okwana 10. Mundilole pano pano mundilole kuti tilengeze maina mmene tapezera mmene tawerengera. Tiyamba ndi director of elections. Okay. Abwana athuwa ntchito yanga ine ndiyopanga certify. Mosemu ndapanga confirm kunena kuti matoto numbers onse ndi 748. Awa kamakupasani mukamawerengera muziwerengera masamu ochotsera pa 478. List tipanga print, tipanga certify, mutha kupanga cross check. Mabaloti amene tavotera waso tapanga silu, tipanga handover kwa secretariat. If pali munthu sakukhutitsidwa nazo akhoza kupanga recheck. Koma ifeyo ntchito yathu apapa tamaliza. Over to you Bwana Meradi Nyerenda kuti mutipangire announce zimene ndikupasanizi kuti ndizoona, and ifeyo we are happy to hand over to you as official results which can be announced at this hour. Thank you very much. Zikomo kwambiri ma auditors athu, ma delegates choti tikwena kuziwa nkhani ya masamu kulibe ma shortcut. Tikuziwa kuti tikufuna titapanga changu, komano tikupanga changu sitifuna kuti tiponye pena pali pose. Kuti zimene mwayankhula inuyo zokhazo zimene titalengeze panopo kuyankhula kuzera mvoti. Ndiyamba kulengezesa Motere. Ndinene kuti list ya unopposed ija tapanga announce poyambirira ija pali ma issues awiri atatu ndikalumikizana ndi committee yaikulu tibwereraso mwina kukuuzani kuti takonza motani titakubwereraso kumene koko nthawi inake. Tinali ndi position imene inali yachiwiri imene ili deputy president. Pamenepa pamayimira makandidate awiri. Oyambirira anali Honorable Alexander Bulirani, achiwiri anali olemekezeka Noel Masangwi. Mavoti ayenda Motere. Alexander Bulirani apeza mavoti 495. Honorable Noel Masangwi apeza mavoti 208. Yep.
Mavoti amene ali null and void alipo 45. Ma total votes alipo 748. Topita position yachiwiri yofunikira kwambiri Secretary General. Ndena kama ndikonza pano akuti tiyeni tiziyamba ndi null and void matoto ndeti yamba zimenezozo. Total number of votes analipo 748. Null and void 59. You can imagine. Ifake ni mabwereza nthawi ija kuti tiyeni tizika chonga bwino. Panali anthu awiri Kalonga komanso Dr. Chidanti Malunga. Dr. Chidanti Malunga apeza mavoti 337. Bambo Willet Kalonga apeza mavoti 352. Zikomo tipitirire. Organizing Secretary. Pamenepa mavoti null and void alipo 47. Makandidate tinali nawo awiri, Hashim Banda komanso Bambo George Saonda. Bambo George Saonda apeza mavoti 327. Amene Bambo Hashim Banda apeza mavoti 374. Zikomo kwambiri ndekuti pamenepa awina ndi Hashim Banda. Publicity Secretary mneneri. Pamenepa mavoti total votes chimozimozi 748. Null and void 55. Panali makandidates awiri. Olemekezeka Felix Njawala ndi olemekezeka Norman Nyirenda. Bambo Norman Nyirenda apeza 100. Bambo Felix Njawala Kodi ndangolengezesa Norman Nyirenda mukusangala kuti awina ndiwo. Pamene a Felix Njawala apeza mavoti 593. Ndekuti apambana pamenepa ndi Bambo Felix Njawala. Campaign Director pamenepa mavoti so chimozimozi 748. Null and void ochuluka kwambiri 72. Louis Ngalande ndi Makwenda Chunga ndi amene amapikisana pamenepo. Bambo Makwenda Chunga apeza mavoti 531. Pamene Bambo Louis Ngalande apeza 145. Ndekuti amene apambana ndi Bambo Makwenda Chunga. I'm just trying to reduce the expectation, but I'll start with the lowest. Zikomo kwambiri akundiuza kuti tiziyamba ndi mavoto ochepa koma ndikuchitira dala kuti asachite kuziwiratu. Zikomo kwambiri. Director of Women. Pamenepa mavoti ake ndomwewa total 748. Null and void 43. Panali makandidate atatu.
Mai Cecilia Mandambwe, Mai Else Mituka, Mai Ani Nyadani Makuta. Zisango zenda Motere. Mai Ani Nyadani Makuta apeza 133 votes. Mai Mituka Else apeza 155. Pamene Mai Cecilia Mandambwe amenewa apeza mavoti 417 ndekuti wowina akhala iwowo. Director of Youth mavoti ake ndomwe aja 748, null and void 35. Panali anthu atatu: Penjani Fredo Kaluwa, Samuel Chirwa ndi Chris Chaka. Chris Chaka wapeza 137, Samuel Chirwa wapeza 213, pamene Penjani Fredo Kaluwa amenewa apeza mavoti amenewa apeza mavoti 363 opambana kukhala iwowo. Director of Political Affairs pamenepa mavoti ndomwe aja 748, null and void ochuluka kwa basi 81. Pamenepa panali anthu awiri: Mai Emile Chintu Piri ndi Bambo Gordon Russell. Bambo Gordon Russell akoza mavoti 311. Mai Emile Chintu Piri apeza mavoti 356 kukhala opambana pamalo amenewa. Director of Protocol and Social Welfare. Director of Protocol and Social Welfare. Pamenepa panali anthu awiri: Alisa Sande ndi Hanok Mavuto Banda. Total votes 748, null and void 56. Alisa Sande apeza mavoti 563. Pamene Hanok Banda apeza mavoti 129. Alisa Sande nde opambana. Director of Elections imene uli udindo womaliza pa Maudindo 10 amene tawerenga. Pamenepa panali anthu awiri: a Bright Kemsley Kawaga komanso a Joseph Mavuto Kachali. Mavoti onse 748, null and void ochuluka kwa basi so 70. A Joseph Mavuto Kachali apeza mavoti 316. Bambo Bright Kemsley Kawaga apeza mavoti 362 kukhala opambana pamenepo. Zikomo kwambiri paja mwatiuza kale kuti sitifuna kutaya nthawi. Pano chimene tikupanga papa sitichedwa, chifukwa tingopita straight
counting ya ma presidential aspirants candidates. De apapa yoncho zikuyambika, we are starting now. Tukuyamba panopo. Zikomo kwambiri. Umoto ndi mmene zayendera pa maudindo amene amapikisana ku chipani cha UTM. Sopano wasala mpando umozi amene wina aliyense akudikira. Mukhale pompo pakuti tikhale tikupasirani soni chapo mpano.